İnsannar söleerlär, ani avtonomiya ilerlämeer, neçinki Kişinöv engel eder. Avtonomiya ilerlämeer, neçin deyni bizim insan, te bu 35 yıl içindä, 90-cı yıllardan ya da taa ileri 80-ci yılların bitkisindän şindiyä kadar annamadı, kimiz biz, neyiz biz, neredän biz geldik hem nereyi biz gideriz. Bu kadar mı? Bunnar, bu soruşlar insanın özünü oluşturêr. Te biz ani dedik, neçin lääzım üürenmää gagauz dilini. Ani insanın içindä olsun öz. Bir toplumun, bir halkın içindä dä lääzım olsun öz. O özü kurmaa deyni, yapmaa deyni yok farkı. Uşak mı olsun, büük mü olsun, halk mı olsun, bir uşaa büütmää deyni, ona lääzım üüretmää, bulsun, aarasın bunnara cuvap. Kimim bän, neredän bän geldim hem nereyi giderim? Üç soruş. Üç soruş. Onnar temel soruşlar. İnsanın, kişiliin temel soruşları. Gagauziyada da olacek düzgünnük, hem olacek usluluk, hem hepsi olacek islää ozaman, açan insannar, beki diil herbir insan, beki deyelim ki, onnar kim kararları alêr, onnar bence az olsun proţent, 1%, 2%, 10%, açan onnar bulacek bunnara soruş. Cuvap. Cuvap. Bu soruşlara cuvap bulacek. Düşünerseniz, büünkü günä kadar bu soruşlara yok cuvaplar. Onnar açıklanmadı. Kaldırıldı mı acaba? Kaldırıldı. Bän sayêrım, ani o inteligenţiya, o bizim yazıcılar, onnar açan toplanardılar, konuşardılar, lafedärdilär, türlü akıntılar vardı. Bunnar hep o kadar konuşulurdu. Te ozamannar vardı bu annayış. Ozaman geldi, ani biz gagauzlarız, çekettilär aaramaa istoriyayı, neredän biz geldik, neyiz biz, kimiz biz. Ama sora bu kesildi. Kesildi. Başka soruşlar çıktı önä.